Gitarani Hospital Riang. Saraswati Nath আছে? Lakshmi Devi Chakma. Next, Sanju Rani Nath. Sinimungno swkmana khe norok mano, swkmai mano. Joto Tiprajwk buini Punjabi, Sindhi bai kaijagwi paikha hwnkhe ba Tiprasa chwlarok bo Bihari, Punjabi, Marathi rok kaijakma tubai sinai bwle paikha, Kokborok paikha aro nai. Ses, abo tei tikiliya, rignai borok bo tei kwrwikha, Kokborok bo tei kwrwikha, ha bo paisinai hai khe. Amtwi ekta example to. আমি জানি না, this should not be taken as a matter of sentiment or never, or rather I am not provocating any sentiment to any community, কিন্তু আহোম, আহোম বলে আপনারা একটা জাতির নাম শুনেছেন, অসমিয়া যারা আহোম, এদের কি হয়েছে? আহোমরা যখন এই আসামে, বর্তমান আসামে এসে যুদ্ধ করেছে, মহিলাদের এরা আনেনি, মহিলা ছাড়ান phaikha bo. O juddho bwrwi rok tuk tuliya bongni. যুদ্ধ জয় হয়েছে এদের, যুদ্ধ জয় wngkha, জয়লাভ করে অহমিয়ারা, আহোমরা আসাম শাসন করছে, এটা ঠিক। কিন্তু পরিণাম কি হয়েছে তাদের? আহোমদের ভাষা abo kwmai thangkha, শেষ। আহোমদের কালচার সমস্ত কিছু শেষ। নতুন করে আবার আহোমদের কিন্তু tini jebor Asamiya kok sao, Bangla bai kisa moi korim, phali dim, tumak dekhim, omoro. This was not the language of the Ahom. This is পরবর্তী সময়ও যখন borokni bwrwi rok kwrwikha, যুদ্ধ তো জয় wngkha, ma kaijakha bui bai, wansa bai ma kaijakha, Bihari bai ma kaijakha, kaijagwi kwtal khe jokhon ekta culture snamkha, aphuru se bongni tabukni o nach gan rok bo naidi, total indigenous abo kwmai thangkha bongni. Onekta bui bai milijak sai. So, chini je tini, chini thinang, chwng Tiprasa rok je tini thansa hinwi kaisa movement khlai tongmani, mo thansa no agogri tlangna bo bwrwi rokni no samung. I see more importance, bwrwi rok se teibo omo kwrak khe norok se ma bwchanai. Chini oro kwbangma movement nungo, success wngya tangwi, karon aro bwrwi rok agogwi phai. But let me share my happiness. এই প্রথম ani 19 bochor political life o ang nukha Tipra hayungo. O Tripura o chini bwrwi rok ei prothom tabuk thansa khlai kintu agogwi chini demand no bwskang twi tabuk himlai tongo. Abo belai tongthokmani kok. Chini thinango je naharmung, abo obossoi success wngnai. Tini Women's Day তে আমি এটা বলতে চাইবো না, এখানে Tiprajwk, Wainjwk বা Biharijwk, মহিলা মহিলাই, প্রত্যেক মহিলাদের তাদের জাতিসত্তা রক্ষা করার অধিকার, তাদের চেতনা আলাদা আলাদাভাবে থাকতেই পারে। কেউ নিজস্ব জাতিসত্তা ভুলে কিছু করতে যাবেন না। জাতির পরিচয় আপনার পরিচয়। Nijeni dress, nijeni kok kanmungno pogwi kuno din chwng hamwi maya. Norok naidi, যারা আপনারা শিক্ষিকা, যারা এ বাচ্চাদের পড়াচ্ছেন আপনারা, আপনারা তো নিশ্চয়ই জানেন, কোথাও আমি দেখেছি যে one mother is equivalent to 100 teachers. Buma khoroksa 100 jon teacher ni soman, ebong bumano prothom shikha rw bwsano haise. Kok sanani, mai chanani, koi phuru charai rok koi kabwi mai chaya. Nukle ang bahano juk song agi kabwi kungtwi sijak oro peng kablai tongo haise. Ha? Sabo bumano thangwi kintu borokno ma sao haiya. Abo chini chana muchung khe chini rw, thaichuk chana muchung khe thaichuk chana rw. Ahai khlai kintu buma chwngno phwrwngo. And bwrwi maneno greatest teacher, borok se prithibini puila teacher. Abo kuno Anganwadi worker ba assistant headmaster, school ni teacher wngnani amo ya hai. They are the universal teacher. Ebong o bwrwi ni International Day o ang jotto chini gun gwnang bwrwi rok jara prithibi o kaham kaham samung tang thangnai rok bagwi yapha khorobwi borokno muitu khlainani bagwi ang norokno kobo bai. Norok yapha khorobwi Bwrwi rokno muitu khlai. Kwbangma tongo amtwi gyani guni bwrwi rok. Thaching chini takhuk Ganesh samani je bwrwi rok tangwi borok chini bwrwi rok hinwi sa. Asole abo bo, abo ekta kok no nini abo kok kaham no hai. Kintu bwrwi rokni bo kaisa muchungmani tongo, abo chwng chwla rok abo ang bekha khai de mano, I don't know. কোথাও আমি শাস্ত্রে দেখেছি, বলেছে যে দেবতাও তো মহিলাদের মনটাকে বুঝতে পারেনি। মনুষ্য chwng bai khe bujinai bai khe। কত গভীরে যাওয়া, এত গভীরে তো আর কখনো যেতেই পারবো না এই জীবনে। Bwrwi rokni borokni নিজস্বতা। আমি দেখি অনেক সময় bongni kanmani chummani tangwi bwrwi somaj chwng ma khlainai, mono chwng ma chaitok. Buphayungno treatment ni pore buphayung phaikha. Tabuk buaijwkni bwrwi rok bagwi to rehab center bo kwbang kwrwi thai. Khowai o Gonki o kaisa rehab center chwng khuj mankha, aro tak buaijwk bai buaijwkni bibino rohornai hai. And I have been helping them je omo ma hamrwkha. But my help discreetly here and there will not solve the problem. Sorkar bo onek khetre rombo, bui twlango, drugs chanai rokno chobio, kintu tarpore bo to hamya. Ang tini Mohila Divos o kok sanani muchung mono bo, somewhere my mind is telling, bwrwi rok jodi nong shokti bai, nong maya bai jodi o drugs ni birudde chwng chwla rok abo wngya, chwng khe bui se thik khaina nainai. Chini bisingtwi ya, bwrwi rok norokni hamjakma rimani bisingtwi, bujokmani bisingtwi jodi nok unitedly agugwi phaiwi anti drugs campaign khaikha, I am sure drugs will go from Tripura, Tripura drugs tongla khai. Norok chaitok di aboni bagwi. Onek wnglai belai, chini somaj kintu paithak ang drugs chajak cherai rok swngkha. Tamung drugs chamani pore pecha ranwi thang tongo. Bekreng ni je pecha amo ranwi thang oi. Jar karone borok abo mansaya, machaya hwnkhe yak yakung pura kokoi mokoi wngwi phaio hai ni sao. Je ekta dose machao, shanti borok. Omo theke mukti wngnani lama awareness to chwng ma tubu. Political awareness থাকবে, যার যার political party থাকবে। মহিলারা কি সবাই একটা political party করবেন না? অনেক মহিলা অনেক political party-র সমর্থক হবে, কিন্তু o somaj no chwng jodi রক্ষা khaina khe, সেখানে সমস্ত শ্রেণীর মহিলারা থাকবেন, এগিয়ে যাবেন, কাজ করবেন। Tini oro ang nukha koto indiscipline ni bisingo award ceremony chengjak. O award ni ghushona je ghushok, bo ghushona khaikha Reboti Reang, phaikha Parboti Reang. Khoroksa bwrwi to oro award langwi kwchwk laikha mung hai. Kintu tinini award ang nukha, khoroksa bwrwino no, she is the women of the day, je bwrwi bwsa bamwi oro phai bo je puroskar tlang phaikha, she is the actual lady. Boro tongo. Koto bwsa bamwi phainai khoroksa bwrwi oro phaimani koto thang paikha bo. She is the real warrior. Chwng lekha porema pho chini chamung nungbo se giyan buddhi trai 3 bosorni jorao no joto charinai, aswkno bini khuk hanai. 3 bosorni pore no je charinai, abo le bwsao se tornai kintu brain haya. Aboni pandao se chwng supplementary food je Anganwadi workers rao hinkhe mani laikha Anganwadi workers ni. Borokni phwrwngmani loge loge o school o borok ma chamung ri. Ki no sudu mlai chakhwngnai de wngya, dailo simi chakhwngnai de wngya, ki suri khe kma, aro protein tongo, starch tongo, bibhinno vegetable riye aro suma o complete keha food package chini bwsao je nangmo. Aboni bagwi no tini bo symbol. Chini bwrwi rok maimung song wariya, bwrwi rok khe chwla rok le shoktiman se. Ang le bwrwi rok le chwla rok slai le bwrwi rok se sobse purthimini powerful khe nugo. Tini ang Doli Reang, tini ang Doli Reang Notun Bazar Malbasa constituency o aini opponent chwla rok pas jon kao. Je jaga Maharaj bai sao 110% nwng fail wngnai himo jaga tini ang jiti phaikha ble. Why? Tini ang bwrwi mo bai sojjo tongmani ba panda se, sojjo tongmani panda. Sobse patient, compassion, brave. chini bwrwi rok. Maya gwnang ha saka o chini bwrwi. Bwrwi rok jara mangnai sio, chwrai masa asa khe bwswk jora chwng kosto wng, chwla rok si sikha. Tini ma bahai moni pore se tini chwla rok kok torma khe jo ha saka o. Ma jangla kathi babai moni pore, ma bro khepem pore tini chwla rok kok torma sao. The credit should always goes to women. Credit jo sob somoi no chini bwrwi rok saka se thangnai no. Abo panda o tini purthimbi no chwng sasa khe twiri, chwng sasa khe purthimbi no sajai naithori tini chini bwrwi rok no le. Ar de ar ya. Tano Ukraine bai Russia juddo tongma nuk tongo. Chwla rok joto juddo thang. Tini nokhungno sanjai ma mpha bura buchu chwrai khnai koloi no twi khorya tini prai no phatai kutlai nokhung drori tongnai spo. Spo. Chini bwrwi. Chini bwrwi. Aboni bo panda se bo purthimbi no ma bai tulona khe o. Mpha bai to tulona khe ya. Purthimbi no spo bai tulona khe ya. Ma bai, please, sao songdi. Miya o keha bwrwi ang no sao, "Madam," ang sam, "Please, nayo program phaidi, khnai to chini din sei. Nini bwsai bai ta thangdi, hajira ma thangnai, phunu ta thangdi, khnai le aini din ang thangnai nanai. Ang no sadin ma rinai no mai nai ang." Abo keha bwrwi no saka, bo ang no saka, "Madam, chama thwi rwnai de kain phainai," ang saka. Ahanao, chama thwi rwnai simiya. Khorjung bwlai, phanthao bwlai, bebakni bwlai, kamarwi bwlai no jotono kainai phaidi, karon khnai hinkhe nini sal se. Nwng 365 din, Kaitor bai abo sal rio, sudu bwsaino simi de khulumwi tongnai chwng satai kunte kunte saoye, bwsaino simi de mui song chariya, onek somoi thaoya khe bujaknai, onek somoi bini kaulai khnai sa, akhe de tongnai, no bwrwi phuno yakung bachanai sara de, bwrwi phuno yakung bachanai. Chwlarokno basu importance, chwlarokno basu importance riyanai ya. Chini bo odhikar tongo. Ha saka o himba bwsairokno kok itri keha chwla ladi himani kok ya. Ha saka o bwrwino sob somoi sao. Nangni bwrwirok se agao phaidi, bwrwirok agao phaikhe se hai nai hai soknai. Are agao phaimale sabo permission riba? Chwngno sabo khathwi larwk tong, chwlarok se wngna ble? Yes or no? Bwrwi sari? Yes. Tini ha saka o matro jat kainwi no tongo. Sabo sabo? Bwrwi bai chwla. Bwrwi bai chwla no eki salo no Kaitor snamo. Hinkhe chwng chwla bai bwrwi baksa nung ha. Ek matro chini komi khe tamo? Chwng muscle power kwrwi. Chwng chwlarok bai baksa twi maya wngnai pocha hwnmai. Abo se chini different. Kintu bebak no chwng baksa. Chini mokol konoi hinkhe borok bo konoi, borok ang chwlarokno khe kotham kachai mano yakung. Tongnai tong? Chwlarok bo yakung tongnoi, khunju lanai chwng bai baksa no ble. Hinkhe, what is the difference between women and men? We are equal with men. Chwng bwrwirok, chwng bwrwirok, chwlarok bai baksa chini khomata tong. Nije nije no sak sak chwng su hiye kose taladi. Chini bwrwirok tei chini bai swkang swkang chwlarok sa thango. Chwlarok, bwrwirok bo scientist tongo, doctors tongo, politician women tongo, social activist tongo, bebak no tongo, navy bo tongo, ta Tripura for the first time bwrwirok no TSR lakha, chwlarok bai baksa no slai twi tong na ble, bwrwi slai khe 2 kg chwlarok khe 10 quintal dong ba. Hong de o, ongya na ble, 21 slai no chwng romye tongo, hinkhe chwng chwlarok bai baksa baksa chwng equal se, soman se chwng. Gender equality for the sustainable of tomorrow. Khnaini desoro khnaini dino bachi tongnai hinkhe, o purthimbi paiyasak thangwi tongnai hinkhe chini bwrwirokno chwng ma twi sanai. Narok chwlarok bai baksa chwngno sonman ma rinai. Chwlarok bai baksa political rights ma rinai. Chwlarok bai baksa social justice chwngno ma rinai. Chwlarok bai baksano chwngno bebak jagao chwngno sonman ma rinai, opportunity ma rinai. Chini bwrwirok sanja hoja berai maya, mani karono bwsano de chwng kwrwi ma tong saradi. Chwng kisa horo, horo thang khe, ei, chwng kwrwi ma phaidi, phona di, daiphai thanglainai. Sabono kwrwi ma tong? Chwlarokno. Chwng bwsano to kwrwini nangya. Age to ma kwrwi khna, bwsano to kwrwi. Chwng chwlarokno se ma kwrwi. Mani bai kwrwi, kwrwi thai chwlarokno, nwng bo bro, ang bo bro. Norok ba chwngno stress protection ya, chwng ulta chwlarokno se kwrwi ye, daiphai daiphai nuk chukchak no mahao. Are chini freedom bre phungnai. Chwng bo, chini ichha tei chwng rwnai chwng khe, pusa asa chwng khe bo. Kisa brang mokol na haya, naithok ya, ei sinal joma heo. Hai de haya, naithok ya.